Bonswar bann fans Lotover, bien kontan retrouv zot zordi, lavey wikenn pou 249em tiraz Lotover. Zordi, 7 mars. Eski Lotover so set nimero kapav fer zot vinn milioner? Big Win pou peye bank sek, parski minimum se 1 milion roupi ki pe peye, sa pena bare sa. Bon, bann ofisie GRA, ofisie de lapolis de jeu, bann ofisie Lototech pe pare, 3, 2, 1, top depar. Lotover, se sel lotri ki garanti peye sak vandredi ek mardi. Ou kapav refer oubien re-refer. Premie boul tiraz zordi vandredi 7 mars pou monte dan enn tou pti moman. Pare? Nou dekouver li tous ansam. Sispans, sispans. Alor, nou chek li, medam e mesie. Pran zot biye, zot tiket, zot resi an me e elle arrive. Chek bien, se le nimero 21. Partou ki li dan Moris ou Rodrig, ena boukou gagnan Lotover sak semenn. Mardi dernie, finn ena 18 gagnan ki'nn partaz Big Win Lotover. Deziem boul finn arive, se le nimero 19. 18 gagnan Big Win finn gagn plis ki 69 000 roupi sakenn, zoli pa zoli. Trwaziem boul deor, e se le nimero 28. Demin se Zourne Internasional de la Fam, e si parmi nou bann zwer zordi, inpe bann madam refer, pa ti pou zoli? Alor, atansion, ariv nou katriem boul, se le nimero 5, medam e mesie. Ekoute, Lotover se enn zwe lasans. E ninport kan, lasans kapav pou ou. Sinkiem boul, chek bien. Elle arrive, e se le nimero 27. Finn ariv avan dernie boul, bann kamarad, si ou ena deza sink bon nimero, krwaz ledwa. Lasans kapav pou ou, dan ou kote zordi. Siziem boul, se le nimero 18. Zis pou sa lane la, Lotover fini fer 290 gagnan Big Win parmi 11 dan Rodrig, silvouple. Setiem e dernie boul, get bien. E se le nimero 3. E ou ena tou le set bon nimero tiraz devan lor lekran. Rezilta tiraz vandredi 7 mars an ord asandan, nimero 3, 5, 18, 19, 21, 27 ek 28. Lotover so Big Win peye bank sek pe fer ankor 14 gran gagnan ki partaz Big Win, sakenn gagn 97 054 roupi. Lotover fasil, avek zis set nimero lor 28 boul, nou fer zot refer net. Prosin randevou avek Lotover pou mardi 11 mars, lavey fet lindepandans. Me pou aster la, mo dir tou sa bann zoli madam ek fi la, bonne fête de la femme pour demain et les 365 jours à venir. Bye bye fami, Manishma for Lotover from Lototech Studio. Lotover, nou refer.